paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yes, nag-replyan di katix ko balasang. Ay, urayak pa'y mati-reply di ka, chat-chat ko nga bakat. Ha? Nagadoa ka chat dita? Apay bakit ti pinilim? Isugayam ti adya. Ha? Anya tir aramidin yaw dito'y paradaan yaw. Sus, Uy, nakabanikas ni Nana Tuyang. ni apay nga agungungot di nga bakat. Apay anya ti basolta nga ta. Apay ka day Nana Tuyang. Anya, agronda kayo inton rabi ay wano saan. Uy, Ha? ay sungbata man langan. Kwa Nana Tuyang. Agronda kayo! Wala ko nam chip ta, pumanaw kit didiatan. Makapanervyos mati kararwa diata nga tao. Wana na Tuyang. Agronda kami ton rabe. Ha? Sigurado nyo lang! Oh my God, kwara, hindi kagbat-batay. Ay, si Minan Sanji Kararwak. Gapo itipan nakakigtot ko kini Nana Tuyang. Apay nga tamat nga kas jay-day-jay. Agpungtot matan. Lahat nga raw. Saan to pa'y nga agungat ni Kapitan? Uray saan tayo nga agrundya? Apay nga idadjay nga bakat kat nakaong-ungot? Una niya. Kasla isumutante Kapitan dito'y barangay. Ay, feeling kapitan matan ni Nana Tuyang. Maray, anya tiga tangam. Ano tilakok ita amasida? Ha? Naa. Di nakman kumakumar yun. Naa. Pay ngay nga gung unget kamutan, Maray. Kasa daw, dito'y langan tirsinam ti pagtugtugawam. Di ka pa'y mapanag-duty di barangay hall. Naa. Aywan anya. Jutik sa ngagpaiso ita. Ha? Awan pa'y serbiyo ang nabutusan nga opisyal. Ay na, saan ka din nga agong unget, Maray? Talagang akong ungot ha? Nga may no agong unget ka. Lumalaad ka, Maray. Ha? Oho? Saan mo man nga yawawan? Wan, Maray. Bayam, mapanak agjutay. Iso asaan kan nga agong unget, talumaad ka. Ay nasaya at may ka nagduty kagawad. Itay ka pa'y nga urayan. Wan nga rod, Kapitan. Nalipat ka jutik gayam ita. Imbaga ta imay ni Marituyang anang ipalagip kanyak. Apay, masapol, apalagi panda ka. Ay, gagangay tikas kanyak abaak. Adan dani bumakutan, Kapitan. Managlilipat matan. Alag tugaw kanta ni. Ano dagiti nakapila nga umay agreklamo? Uwan, Kapitan. Asino ti umana nga agreklamaw? Umasidod kayaw. Siyak ti kagawat unjute itangal daw. Enteng, agronda kanumat dagiti tanod mo ita arabi Ay, mayat na. Adyak masango ida kasarita tanay. Aduter aramidak. Binagaan kanumat ida ni Marituyang. Ay, nasayat Ay, feeling kapitan kanon ni Marituyang. Bayam no, feeling kapitan. Ay, kunamlan asino ang mapan-agungot-ungot kan agbandiban-nikos di tarwar. Ay, feeling kapitan garod Ay, kat panagrik na nga road kat iso ti kapitana dito'y barangay tayaw. Ay, aga-asem ngay dayta. Ngun Maray, feeling kapitan atalaga ni Marituyang. Napuskol atalaga ti panagrup-rupa na. Kat sigud mat nga may nanapuskol ti rupa na. Agasem, taibaon nan dagiti tanod nga agronda. Kano nagmaya ti pannaturog dagita at tanod idirabe ita napanakit di imbaon idan? Ay, apay, pudno aya jay nadamag ko. Nga uray si kakat imbaon na. Ay, pudno, Maray. Sika a number 1 kagawad, imbaon na. Ay, taasin no kumaday dya atuyang. Tay kunatayo nga ruden, feeling kapitana. Sapay kundi ban ni kas kanupay nga agibaon. Kuwan, nakitam la kumati pa nagbanikas na. Ay, uray sika, makapungtot ka, maribana.
Ngay, di naglakwam itinatang. Naglakwan. At daya, mate. Na, agatarak ka mag. Naghappy-happy akmat basay. No mano bulan na dilag mulmulat hinararamid ka. Naghappy-happy ka. Ita, awanan ti mayawat mo ak kwarta kanya. Italang mo ta. Anya, kinituyang daya. Ita, awanan ti may gatang iti bagas. Ay, oray santa pala nga magmangan. Aglangan tamot ang mga na. Ay, sana mabalay! Anya, sana mabalay. Apay nga gungut kamutin nga ito yan. Kasanaw, mano aribaw jay ginastos mo anag happy-happy. 5,000 lahang mita. Ginastos mo amain anag happy-happy. Ay na, tuyang may labaya. Saan ka din nga ungungtan? Agoray ka man. Sa dino di papalamngay. Agluto ka kadahin, tanapag ka dito sa kusina. Ayan tay binalsigaon. Binalsig. Apay, anong ti binalsig tuya? Itang orko kan kasalbag ka. Anay ka. Ay, nakapangunan na tuyang Talaga anay. adi ka naknakaw. Iday, uray jak ikan iti kwarta ni tuyang. Sana pulos nga agreklamaw. Ita, agungetay no saan ko nga ikan iti kwarta pare. Na, ket apay ngay binaot na ka iti binalsig ako nam. Tawan nga rutin niya wat ko kingkwa na kwarta pare. Ay, talaga nga agungot ano kasday. Kilat matan nga imungit ni tuyang ka. Ha? Apay nga tangay. Kano ibagbaga dagiti ka barangayan tayo. Nagbalinan feeling kapitan. Ni tuyang ko pare. Piling kapitanay. Kaya't kumit tapno da ka tinulungak. Ayun, ay mo day ta feeling kapitanay. Ay, naungat ni tuyang mo pare. Ay, kabutang mo mga gayam. No, ako nga. Agasam dyan na tilayo tayong agtatakaw idi rabi Sip kwarog. Imbag ko naman nagrunda tayo amin na tanaw. Isugayam dagi jay. Tiag takaw ka dagiti manok dito yung kabil diatan. Kati sumay. Ay, no di tayo nagrunda. Awan, di tayo natilayo dagi jay nga agtatakaw. At damit gayang pagsayaatan na. No adda ni nanatuyang feeling kapitanan niya. Ay, uwan No, saan di tayo nga inungtan? Ay, di tayo nga nagrundian. Hantayon nga natilayo dagi jay nga agtatakaw. Tasayata nagsabat tamutlaangan, feeling kapitan. Wan nga raw, kapitan. Kay, anya ngay, maragsakan kamutlaang feeling kapitana. Ay, una! Nagmayat no adamang palagip ka dagiti ka barangayan ta. Kunak, ano di mo kaya ti panagbalin ko feeling kapitan? Kaya't ko bari. Sige. Ituloy mo, ti panagbalin mo feeling kapitan. Kaya't mo nga ituloy ka, kapitan? Ituloy mo. Kahit sa dino nga, ti papanam. Ay, uuwi na ako Mapan ka siguro mangal daw anya, kapitan. Mapanak mangal daw. Mapanak maturog. Mayat ti maturog no nabsog ka. Ay katwan mala, ingkaagina na. Tasya kung ti makamaw dito yung barangay tayaw. Daytoy ka, ti pagsayaatan na no adda ka ako maray. Makaturog ak itinasayat, uray imalaldawan. Wun, maturog ka lang ta, kapitan. Agenggat kay kayat mau. Amok nga adupay dagiti nasken nga aramidem. Iso nasa pata nangal daw. Talaga may tasan asumarsar deng ti trabaho ti kapitan. Kahit anya nga ti trabahom ita amalam. Aginana ka. Ay kat kasano ngay dagiti lugar ako nam amapan mo pasyaran. Taad da madamdamag mo nga agsusugal ijay. Danag mun aya. Kahit adda nga runday tay feeling kapitana. Ni Marituyang. Ewan, isot dinuto ka. Feeling kapitan dito'y kabildatan. Agtalag ka, itidayjay ako mare. Talaga. Tanay, adot maitulong na dito'y barangay tayo. Ay, Jack amukan ka, inteng.
Ay no adda problema ama parnoy, gapo iti dayta a feeling kapitan. Makaammo ka. Ingati ko nam, agiinom tayo. Un ko machip. Uray saan tayo nga agrundi inton rabiita, agsya tayo kay di. Ninto pa'y angkel kao. Manipod ideal daw, aging gaita arabe nakaturog pa'y lang. Isugayang mga Jack, nakita nga nagmalmalam. Ala, yung kagumatangan iti arak, ta inuman tayo. Ay, un ah. Anya nga arak, ti pagsarsarita niya. Hindi mo rin nanatuyang. Hoy. Ay, nakabuhan ni kasmanan. Etay ko pa'y adengdenggan ti pagsarsarita niya. Apay mo imbaga nga da kagayam dita, nanatuyang. Ay, umay na kami mananong tan. Wan, tasyak ti feeling kapitan. Iso ano plano yo ti aginaw. Saan yon nga ituloy? Taidanon ko day tang aramiden yo kin ni kapitan. Ay, sus. Ay, Chip, kas ano nga idea to yan? Adamat ni Fele ang kapetana. Ay, maong tayo no, ipilit tayo latta ti aginaw. Ha? Agronda kayaw inton rabay. Saan aday ta aginom inaw ti aramiden niya? Ha? Ay nawon, Maray. Amog, ti umay mo ibaga dito tersinak. Umayak gumatang iti bagas, maray. Ay, umay ka gumatang. Ay, kunakman no, umay nakmanin ungtan. Ay, wanan niya. Martis gayam ita. Rumbang kumanga da kay di barangay hall anak kajutay. Ay, syaklata mo ti makitkita, Maray. Ape, adi mo dilawan ni kapitan nga agmalmalam amat maturog. Naminsan lang mo day jay, maray. Anya ana minsan laeng. Gaputaawan mang dildilaw kan kuana, inaldawon ama maturog. Kastaya. Ay na, Maray. Ado mo ti saan anasayat nga aramida ni kapitan. Iso asaan laada kami akagawa ti kadildilawan. Mbala, ingkang arudan agjutay. Tasyak ti makaamaw kin ni kapitan. Saan ka nga reklamaw? Tadaggapo ako ni Jebangka nga nagmulay tinatang. Nasayat nga rod no kasta. Iso asan mo nga ilamang dahil tayo gamaw tuyang. Amok na niya dahil ta. Isagsaganak laeng mata no saan ka nga aggagay. Malay kay subli di kusinan dahil ta binalseg. Apay nga isublay. Kano ngay mailawan mo amay pang orkanyak. Nagsakay. Antay, ayan ni Uncle Kao. Ay, nakaturog. Ha? Nakaturog pa'y langaging gaita? Wen, itay pa'y aldaw ang nakaturog ni uncle mo. Ririingak, ngam di na kayat ti agreeng. Ay, kasapulan ka no iti barangay hall ni Uncle. Ayaw ba niyo di feeling kapitan? No, nangugmaw kwarog. Ninanatuyang ti piling kapitan. Isugarod nga da. Tapno, makain na naa. Ay, makain na na. No kanayon nga ginina na. Ay, wen nga rod. Nabanog anaturog anagmalmalaw. Nasubraan sa matan ni kapitan tinaginan na, Maray. Un nga raw. Siyak samot ti kayat na asumukat kan kwa na. Kas kapitan dito'y barangay taya. Apay ngay asikat isumukat kat feeling kapitana kalaeng mat. Day tamot ti kunak, maray. Imbag kumamot no siya kung ti pangtadan na iti honorarium na. Ay, narigat ti kapitan, Maray. Ado ti responsibilidad na. Day ta tinadlaw ko, maray. Kita man, feeling kapitana kalaeng ngam bimakit kan iti langam. Kastaya. Ay, saus. Jak mo ngaminon nagsarsarmay. Nanipod idi nagbalinak a feeling kapitan. Di mo pa yan masangwa sa kaisayan day tabuk mo. Ay, nagrigat gayam at talaga ti agbalin a feeling kapitan, maray. Awan pa yan panawon mo ang makiistorya kada kami kani Maribanang. Ay, wala niya. Anya nga iti baro a pagchichismisan niya. Ay, kat umay kamat ngamin makin istorya Day tala ngamin pumanag na ti aramidam.
Papana, Maray. Agawid akon maray, ngam di magasak dito'y balayaw. Adda ni Kapitan, Ay, nakaturog pa ilaan. Apay aya. day tamot laagin inanan ter aramiden ni Kapitan. Ay, kasano. Adda kamot ngamin anam namaan na. Ibagam kan kwa na. Jak kayatin tagbalin a feeling Kapitan na. Naumakan, Maray. Nagrigat magayam. Awan pa yun panawon ka nga agluto iti kanon ni badung ka. Bayam, taibagak to day taken ko na. Wan maray, nagrigat ti feeling Kapitan na. Ay, sakto pa'y nga asawa ti Kapitan. Marigatanak, uray awan aramidag. Sikantukit din a feeling Kapitan na laag. Ay, mayat ti maturog. Magriri kaki din. Agreeng kan, tamapan ka agtrabahon. Kini ko Marituyang nga feeling Kapitan na. Ay kalablabas na. Saan na kanon akayat nga agbalin a feeling Kapitana? Ay, nagbiit na uman. Ay nasayaat mo't no nauman. Tapno bumangon kaditan kat ing kaaramidan dagiti responsibilidad mo kas Kapitan. Ala, bumangon kaditan. Wait a minute. Na, Agi natakpay mo ta. Jakpay nakamurmuray mo. Idulin mo na ita silpon mo. Sumungat ni piling Kapitan. Ungtan na tanto manang. Ay, wan. Nagungot pa'y magdata nga tao. Labsan kayo pa, dito'y paradaan niya, kwaraw. Ay, lumabas ka lang, Nanatuyang. Ay, kunak no umay na kami mananong tanan. Apay kumangaungtan kayo ngay. Kay, piling Kapitan na kagayam. Ay, isardeng kaun ti panagbalin ko a feeling Kapitana. Jak kayaten. Ha? Apay na umakan na natuyang. Ha? Makaamaw ni Kapitan kada kayaw. Si ka nga Chip. Kaya't mo mati agbalin nga feeling Kapitan. Sana, kuntintua kaun kas chip tanaw. Ay, nanatoyang. Saan akas kanina ti agbalin a Kapitan? Into naramket di ti biagyo kinita tabadong tapno guminawan. Ala sige! Didan tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Entertainment! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fergie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.